Республикӑри театрсенче черетлӗ сезон уҫӑлать. Чӑваш патшалӑх драма театрӗ октябрӗн 10-мӗшӗнчен спектакльсем кӑтартма пуҫлӗ. Халӗ вара артистсем хӗрсе кайсах репетицисем ирттереҫҫӗ. Ҫак уйӑхрах сутӑн илнӗ чи спектакль премьери пулмалла. Репетицире пирӗн корреспондент Светлана Ликимова пулчӗ. Сцена ҫинче паян актерсем тӑрӑша-тӑрӑша тар юхтарса хӑйӗн сценарисене калӑплаҫ. Кунта вӗсем Афганистанри вӑрҫа кӑтартаҫҫӗ. Хӑйсен сценарисен характерӗсене туптаҫҫӗ, театр пултарулӑхне кӑмӑллаканскерсене вӗсем ҫӗнӗ юхӑмлӑ спектакль кӑтартса парасшӑн. Тӑхтасамӑр, театр йӗрки тӑрӑх репетици тунӑ вӑхӑтра кунта спектакль лартакан режиссерӗ те пулмалла. Акӑ иккен вӑл душман рольне вылять. Ҫав самантрах режиссура пирки те манмасть. Давай, давай, хӑвӑртрах ты. Ӑҫта выртать? Текст уже! Чӑваш Республикин халӑх артисчӗ Иван Иванов час-часах хӑй лартакан спектакльсенче хӑш-пӗр ролӗсене вылять. Анатолий Хмыт драматург ҫырнӑ «Сутӑн илнӗ чыс» пьеси тӑрӑх икӗ пайлӑ драмӑна лартма вӑл тахҫантанпах ӗмӗтленнӗ. Вӑрҫӑсем пулаҫҫӗ тӗрлӗрен, нумайӑшӗ Халӗ вӑхӑтра пушшех вӗсем ниме тӑман, ниме пӗлтермен вӑрҫӑсем. Халӑха, ахаль хура халӑха ним вырӑнне хуман политиксем, кӑшт кӑна пуҫпа чирлӗ ҫынсем унта-кунта вӑрҫӑ пуҫлаҫҫӗ. Патшалӑха хӑйсен патшалӑхра. Хӑйсен патшалӑхӗ пеле пӗтӗм тӗнчене тытса тӑрас тесе-ши? Афганистан вӑрҫинче пирӗн чӑваш ачисем, пирӗн Раҫҫей ачисем ҫапла ниме пӗлтермен вӑрҫӑра пуҫне хурса паянхи кун та асапланса пурӑнни ҫинчен. Ҫав вӑрҫӑ вӑл, ҫав вӑрҫӑ, ҫак драматурги ҫавӑнпа вӑйлӑ вӑл ҫапла ведь. Хӑй вӑхӑтӗнче калама пултарайман япаласене паян калама пултарать. Эпир унччен калама хӑранӑ япаласене паян уҫҫӑнах калама пултаратпӑр ҫак сцена ҫинчен те. Сутӑн илнӗ чыс драмӑра Павӑлпа Петӗр шӑллӗпе пиччӗшӗ хушшинчи ӑнланмалӑх урлӑ режиссер куракансене икӗ тӗрлӗ пурнӑҫ уҫса парасшӑн. Ҫак драмӑри сӑнарсене кӑтартма питӗ йывӑр. Анчах Чӑваш драма театрӗн ӑстисем сценаринче пӗр сӑмаха та сиктерсе хӑвармасӑр, ал-ура хусканӑвне арпаштармасӑр куракансене Афган вӑрҫинче пирӗн ентешсем еплерех асап курнине тата вӑрҫӑ хыҫҫӑн салтаксен мӗнлерех пурнӑҫ пулнине кӑтартасшӑн. Сутӑн илнӗ чыс спектаклӗн премьери Чӑваш драма театрӗнче октябрӗн 17-мӗшӗнче 18 сехет те 30 минутра пуҫланать. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Александр Петров.